No, de testo, qua. Sa che go perso un po'. Cioè, se mi ga visto ben. Xe mia facile guardar de qua. Beh, buongiorno.